Hello kids, today we will learn table of 3. So let's start. 3 1 ja 3, 3 2 ja 6, 3 3 ja 9, 3 4 ja 12, 3 5 ja 15, 3 6 ja 18, 3 7 ja 21, 3 8 ja 24, 3 9 ja 27, 3 10 ja 30. Let's learn once again. 3 1 ja 3, 3 2 ja 6, 3 3 ja 9, 3 4 ja 12, 3 5 ja 15, 3 6 ja 18, 3 7 ja 21, 3 8 ja 24, 3 9 ja 27, 3 10 ja 30. Bye bye friends, see you in next video.